A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv caux jienv mangc taux zien zaangc Tin-Hungh nyei eix leiz. Zien zaangc Tin-Hungh fai zoux leiz-baaix ei jienv Laauc Yaangh Sou njaaux mbuo nyei jauv. Laauc Yaangh Sou da'feix zaang mbuo buatc taux yiem tin-dorngh zoux leiz-baaix nyei jauv, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh zueiz jienv weic maaih 24 dauh mienh gox buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc taux mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix bun mbuo koi Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang da'juov mingh taux 11 yiemc oc. Mbuo doqc da'juov mingh taux 11 yiemc. Mv baac zien-zien naaiv buonv Laauc Yaangh da'feix zaang se gorngv taux zoux leiz-baaix nyei jauv, dongh ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix doqc yiem da'juov yiemc mingh taux 11 oc. Ging-Sou gorngv, Haaix zanc naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ceng taaih, laengz zingh zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic wuov dauh, wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh taux maanc gouv maanc doic wuov dauh. Ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien, yaac baaux nzung gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih, yaac duqv ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv zingh daux gaux. Yie mbuo haiz jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih yaac ceng meih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih dienx taaih duqv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Bangc naaiv caux jienv ceix laanh nyei sienx fim. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, korv-lienh yaac tengx yie mbuo porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Ziouv aac, tov meih biux mengh meih ganh bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux zien zaangc Tin-Hungh zoux leiz-baaix se hnangv haaix. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, tengx mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv taux naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac tengx yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn kaux bangc meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux yiem tin-dorngh maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc dauh dongh zueiz weic, zueiz jienv weic wuov dauh Zaangc Diex fai Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh, heuc Yo^han faaux daaih. Liuz Singx Lingh bun ninh mangc buatc yiem tin-dorngh nyei sic nyei jauv. Liuz Tin-Hungh bun ninh mengh baeqc taux zueiz weic wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Liuz yiem wuov maaih ziex dauh mienh gox nyei 14 dauh mienh gox, aengx maaih nangh nyei ga'naaiv lomh nzoih gueic njiec baaix wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, benx hnangv zoux leiz-baaix ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh nernh jiex nyei Ziouv, maaih hatc maaz haic nyei Ziouv. Weic naaiv benx norm fangx dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv taux hnangv haaix nor ceng zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng. Weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo zaangc. Tin-Hungh se dongh heuc mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, mbuo zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se heuc mbuo daaih zoux leiz-baaix, heuc mbuo daaih bieqc daaih lorz ninh, zaangc ninh, baaix ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, Faaux naaiv daaih maah! Yie oix bun meih mangc nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic. Liemh zeih Singx Lingh dorh jienv, gunv jienv Yo^han, bun ninh buatc taux tin-dorngh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh heuc meih, heuc yie, bun mbuo daaih baaix ceng ninh, hnangv ninh heuc Yo^han, bun Yo^han taaih ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo, dongh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo, hnangv Singx Lingh dorh Yo^han nor. Tin-Hungh heuc meih daaih zoux leiz-baaix, heuc meih daaih buoqc zaangc ninh, weic zuqc Tin-Hungh se maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nyei Tin-Hungh se dongh zueiz jienv tin-dorngh nyei weic wuov dauh Ziouv, maaih qaqv maaih njang-laangc haic nyei Tin-Hungh, dongh meih caux yie puix duqv ceng yaac zaangc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv deix mienh gox gorngv taux ceng Tin-Hungh cing-nzengc nyei Ziouv, nernh jiex nyei Tin-Hungh, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih hatc maaz nyei Ziouv, meih caux yie puix duqv ceng naaiv dauh njang-laangc nyei Tin-Hungh. Zien zaangc Tin-Hungh, zien zoux leiz-baaix se taaih ceng njang-laangc nyei Ziouv, njang-laangc nyei Tin-Hungh, dongh cing-nzengc nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maaih hatc maaz nyei Ziouv. Zien zaangc Tin-Hungh se dongh puix duqv nyei Ziouv. Yiem da'juov yiemc Ging-Sou mingh taux 11 gorngv, Haaix zanc naaiv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv taaih laengz zingh zueiz jienv hungh weic, dongh yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic wuov dauh, wuov deix nyei 14 dauh mienh gox ziouc gueic njiec baaix zueiz jienv hungh weic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gueic njiec baaix. Dongh yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic, ninh mbuo muonz ganh nyei ningv hietv jienv wuov norm weic nyei nza'hmien. Zien zoux leiz-baaix zaangc Tin-Hungh se gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, muonz ganh nyei ningv hietv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv maaih haaix nyungc njang-laangc dongh mbuo haih ceng duqv. Maiv maaih haaix nyungc dongh puix duqv ceng, puix duqv taaih cuotv liuz Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei ningv, mbuo maaih nyei mengh dauh mengh hoc, beiv maiv duqv yietc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zoux leiz-baaix, mbuo maiv zeiz ceng mbuo nyei mengh hoc, ceng mbuo maaih nyei mengh dauh, ceng mbuo maaih nyei banh zeic cong-mengh. Mv baac oix zuqc muonz nzengc dongh mbuo nyei ningv, dongh mbuo maaih nyei njang-laangc, dongh mbuo funx benx maaih jaax-zinh nyei jauv, hietv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Kungx baaux nzung gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo zipv. Meih yaac puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Yie mbuo dongh ih zanc tauv nyei qiex duqv ziangh jienv se weic Tin-Hungh ganh. Maiv zeiz yie mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz yie mbuo nyei qaqv, mv zeiz yie mbuo ganh nyei zingh nyeic. Naaiv se dongh cien Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc taaih nyei Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo zoux leiz-baaix, mbuo zaangc Tin-Hungh, se dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei ningv, benx mbuo nanv jienv hnangv maaih jaax-zinh haic nyei, cuotv liuz Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc ningv, maiv maaih haaix nyungc njang-laangc dongh benx mbuo ganh, dongh mbuo haih ceng duqv cuotv liuz Tin-Hungh. Kungx muonz cuotv daaih hietv jienv Ziouv nyei nza'hmien, liuz ceng Ziouv Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo nyei mouz deix, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo taaih nyei se haaix nyungc? Maaih ziex norm jiu-baang fai maaih camv dauh mienh mingh zoux leiz-baaix, kungx hnamv taux baamh mienh, gorngv haaix dauh maaih zingh nyeic, haaix dauh maaih zingh ginx, haaix dauh maaih longx taaih mienh, zaangc mienh. Mv baac hnangv nor maiv buatc Tin-Hungh yiem mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv. Mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc horpc zuqc buatc Tin-Hungh maaih njang-laangc, buatc Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, puix duqv mbuo ceng nyei Tin-Hungh. Naaiv se horpc zuqc dongh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc buatc nyei. Yo^han buatc tin-dorngh, Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han duqv buatc taux yiem tin-dorngh nyei jauv, yiem tin-dorngh zoux leiz-baaix nyei jauv. Dongh ninh mbuo ceng nyei se haaix nyungc? Maiv zeiz biei dauh nyei saeng-kuv, maaih maengc nyei saeng-kuv, fai maiv zeiz 24 dauh mienh gox. Naaiv deix 24 dauh mienh gox maiv zeiz dongh ninh mbuo ceng fai taaih, mv baac ninh mbuo kungx ceng nduqc dauh dongh zueiz weic wuov dauh Ziouv, ceng naaic dauh Tin-Hungh, mbuoqc zaangc naaic dauh Ziouv se ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh bun mienh duqv ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, meih zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, meih duqv ceng naaiv dauh Tin-Hungh, meih duqv zaangc naaiv dauh Ziouv, dongh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih nyei Ziouv fai? Fai mbuo mingh zoux leiz-baaix, fai mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo kungx hnamv taux taaih mienh, ceng mienh, fai mbuo hnamv taux Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh? Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Naaiv dauh Tin-Hungh maaih qaqv maaih njang-laangc. 24 dauh mienh gox zungv haaix nor baaix yaac ceng ninh, gueic njiec baaix ceng ninh. Naaiv deix mienh gox gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih baaix ninh. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo ceng nyei Tin-Hungh, mbuo baaix nyei Ziouv se dongh naaiv ziangh jienv nyei Tin-Hungh fai? Se dongh cing-nzengc nyei Ziouv, nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, aengx oix daaih wuov dauh Ziouv fai? Mbuo baaix nyei se dongh naaiv dauh Tin-Hungh fai? Naaiv se horpc zuqc dongh mbuo zoux leiz-baaix nyei wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic ceng ninh. Tin-Hungh heuc mbuo weic zuqc ninh maaih qaqv maaih hatc maaz. Mbuo baaix ninh, mbuo zuqc muonz mbuo nyei ningv, oix zuqc zorqv dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc hietv jienv Ziouv nyei nza'hmien, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, puix duqv zipv lingc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv se zeix meih zeix yie, dongh gunv mbuo nyei ziangh maengc nyei Tin-Hungh, dongh bun mbuo duqv ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc baaix ninh, horpc zuqc ceng ninh, weic zuqc Tin-Hungh se dongh puix duqv mbuo ceng. Maiv dungx mingh baaix ga'nyiec nyei zienh, maiv dungx mingh baaix miuc-fangx, maiv dungx mingh baaix baamh mienh, maiv dungx mingh baaix mba'hnoi, maiv dungx baaix miuc-fangx fai baaix saeng-kuv. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi lungh ndiev mienh mingh baaix ziex nyungc. Yie mbuo yiem jienv Taiv deic-bung nor, mbuo buatc Janx mingh baaix ngongh yaac maaih, baaix normh ziu yaac maaih, baaix ndau wuov jiex mbiauh mbong yaac maaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziex nyungc dongh baamh mienh mingh baaix, mingh ceng, mingh taaih, mingh zaangc. Naaic se zoux zitc zuiz Tin-Hungh, zoux bun ganh zuqc dingc zuiz hnangv. Weic naaiv mbuo buatc taux baaix miuc-fangx nyei mienh, gunv baaix gunv waaic jienv mingh, gunv baaix hmuangv doic gunv lunc jienv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc dauh ziex dauh mienh nyei zingh ginx waac. Ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo baaix miuc-fangx, maaih hnoi ninh mbuo nyei maengc nyei jauv camv haic. Mv baac dongh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo guangc nzengc miuc-fangx nzuonx daaih baaix dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc tiuv jienv mingh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv, Tin-Hungh yaac korv-lienh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei hmuangv doic longx jienv faaux. Naaiv se weic zuqc ninh mbuo nzuonx daaih baaix Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni Iu-Mienh loz-hnoi mbuo mingh baaix ziex nyungc zienh, mingh baaix ong-taaix, mingh baaix mienv, mingh baaix ziex nyungc. Mbuo hnamv daaih benx mbuo nyei ong-taaix, mv baac zien-zien nor mbuo mienh bieqc hnyouv dorngc. Mbuo sipv nyei mienv, mbuo baaix nyei maiv zeiz mbuo zien nyei ong-taaix. Saadaan nduov mbuo hnangv, mienh muoz-doic. Longc domh mienh nyei njoix, longc domh mienh nyei fangx zeiv daaih hoic mbuo, bun mbuo baaix. Mbuo cingx daaih buatc gorngv, maiv gunv mbuo baaix mbuo nyei domh mienh, mv baac weic haaix diuc mienv yaac huv gorqv, yaac hoic mbuo nyei hmuangv doic. Baaix ndongc haaix yaac maiv njien-youh, maiv baengh orn. Se gorngv mbuo nyei zien domh mienh maaih hnyouv ndongc naaic doqc, ndongc naaic waaic, hoic mbuo nyei maengc nor, meih hnamv daaih benx meih nyei domh mienh fai? Se gorngv mbuo nyei zien domh mienh, ninh mbuo horpc zuqc maaih hnyouv hnamv mbuo maiv zeiz? Hnangv naaic mbuo baaix nyei mienv, mbuo baaix nyei domh mienh, za'gengh benx mbuo nyei domh mienh nor, ninh maiv hoic mbuo, maiv zeux mbuo. Ninh horpc zuqc tengx, horpc zuqc korv-lienh mbuo. Se gorngv mbuo jomc kouv ga'naanh, se gorngv mbuo maiv lamh kaux, ninh horpc zuqc tengx maiv zeiz? Hnangv domh mienh buatc fu'jueiv ndortv naanc, fu'jueiv kouv ga'naanh, domh mienh aengx hoic fai, aengx gueix fu'jueiv fai? Se gorngv hnangv naaic se maiv zeiz zien domh mienh. Hnangv naaic se jaav, fai hnangv naaic se gengh waaic haic nyei domh mienh, mv maaih hnyouv benx domh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo sienx nyei jauv, mbuo sipv nyei mienv, mbuo nyei domh mienh yaac ndongc naaic hoic mbuo? Mbuo baaix ninh, zaangc ninh, mv baac weic haaix diuc ninh hoic mbuo kouv gorx? Jomc kouv ga'naanh butv baengc, maiv zinh maiv nyaanh, yaac oix zuqc gaav jienv nyaanh gaav jienv zinh, lorz jai lorz dungz mingh ziec bun ninh. Butv baengc heuc ninh zorc, ninh yaac maiv zorc. Ziex dauh guangc maengc, gamh nziex jienv yiem, nzauh jienv yiem. Mv baac weic haaix diuc mbuo baaix nyei domh mienh yaac maiv tengx mbuo, gunv zoux gunv nzauh? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic se mienv, Saadaan, longc mbuo domh mienh nyei njoih, longc mbuo domh mienh nyei jauv hoic mbuo, zeux mbuo. Weic zuqc Ging-Sou gorngv zien, Saadaan daaih se weic oix hoic mbuo, oix daix mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Mbuo horpc nzuonx daaih baaix dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv tin-dorngh nyei weic wuov dauh Ziouv, cing-nzengc, nernh jiex, zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav aengx oix daaih wuov dauh. Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie zoux An^faa caux O^me^gaa, zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Cuotv liuz Yesu fai Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo, mienh muoz-doic. Naaiv se kuv fienx, naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo zoux leiz-baaix, mbuo zaangc nyei se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, puix duqv mbuo zipv, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc nyei Ziouv. Ninh yaac se dongh zeix maanc muotc, ninh se benx mbuo ziangh jienv nyei Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh ih hnoi se gorngv mbuo zaangc nyei Tin-Hungh, mbuo zoux leiz-baaix, mbuo zaangc nyei ziangh hoc, mbuo ceng nyei se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo daaih zoux leiz-baaix, heuc mbuo bieqc mingh tin-dorngh wuov, heuc mbuo bieqc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, gueic njiec baaix Tin-Hungh, dongh maaih qaqv maaih njang-laangc nyei Ziouv, hnangv naaiv deix 24 dauh mienh gox gueic njiec baaix Tin-Hungh nyei nza'hmien, muonz ganh nyei ningv njiec, maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo haih ceng duqv. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh, dongh puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo ceng, yaac puix duqv mbuo zaangc nyei Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih haaix dauh dongh maiv gaengh bieqc hnyouv fai maiv gaengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ih hnoi se dongh benx duqv njoux nyei hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic haih lomh nzoih buoqc zaangc naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih bieqc daaih ceng yaac baaix naaiv dauh Ziouv, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh benx Yo^han nyei Tin-Hungh, benx mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, yaac dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, cingx daaih bun meih caux yie haih duqv ziangh jienv. Mbuo baaix nyei mienv se daic mi'aqv. Daic mingh nyei mienv, daic mingh nyei miuc-fangx, bun mienh zuqc daic hnangv, maiv haih bun mienh ziangh jienv. Weic naaiv, meih caux yie oix zuqc baaix dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, weic mbuo cingx daaih haih duqv ziangh jienv taux setv mueiz nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic yietc zungv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc meih. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo. Yie mbuo baaix nyei Ziouv, yie mbuo zaangc nyei se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Ziouv, dongh cing-nzengc, maaih qaqv maaih hatc maaz, nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh Ziouv, dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv, dongh tengx lungh ndiev mienh duqv ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo zipv, puix duqv yie mbuo sienx, yaac puix duqv yie mbuo taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh korv-lienh ceix fuqv mienh muoz-doic, dongh buoqc zaangc meih nyei mienh, dongh maiv sienx nyei wuov deix, bun ninh mbuo mengh baeqc haih buoqc zaangc, haih ceng meih. Maiv zeiz mingh zipv, maiv zeiz mingh zaangc mienv, weic zuqc mienv se hoic lungh ndiev mienh hnangv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo oc. Ih hnoi yie mbuo oix dingh njiec tov Singx Lingh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc, bun yie mbuo haih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh taux yietc liuz. Laengz zingh Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh, yie duqv Ziouv dorh yie mingh caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx, haih maaih baengh orn bun taux zipv Ziouv nyei mienh. Ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, maiv zuqc dorh qiex maengx fong horpc bun Ziouv. Nzauh haiz maaih hnoi liemh zeih taux daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc zoux gengh yaac zuqc mietc. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. muangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz cin kuv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih njoux duqv meih mbuo. Ganh deix goiv hnyouv zipv Njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc ging hnyouv daux gaux mbuo buangh janx nyei. Maiv dungx namx heuc, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。